Ai holak poro sa sude ningoluki tung sohu baik kita marimba hasia boto onmu masude nalawi ho dang peduli yang manang nasoho dia beho imaholoki memania di boto hasia tu parokku hanameo di lambumi asa tung sonang loha macalo holoki soarong buhalobon laudia asing siako lupa sangat matuho holoki yang mamonu au mono soarako sayang giat maniho salelenda asa tuniang serap au dohongno hasia di homa salelenda. Memania di boto hasia tu parokku hanameo di lambumi asa tung sonang loha macalo holoki soarong buhalobon laudia asing siako lupa sangat matuho holoki yang Terus meruaprak. Terus merhata. Mau lihat mah. Jadi asabor hati tatu gereja martangyang mahita. Mau lihat mah di pasar rohanami tuh ada Yesus Kristus Tuhan nami para sirohana semurung jala perdengkap basa. Ala takas Tuhan hupak kilala kami asini roham tuh dengan dibasam di pangiring-iringmu di panugun-nugun. Natotong dope Tuhan di leko di amahe pason gugu dohot usa hanguduan gabi bui hami Tuhan tipak di tongan di bagas di pangurun nami ima ali Tuhan nama sialahon nanay magdalo pasu-pasu pasong sarepeo anak dohot guru ni buliami atong ali Tuhan kupangilu hami Tuhan oh matutong Tuhan nama julo nila kanami dinalambura kami tulong jerumi jangan bawa tutong Tuhan nama nalihon kami dohot nama jalan kurang Tuhan igalu masyarakat asa anggir ali Tuhan di bawah asa maralo Tuhan di bawah sesuatu ala Tuhan magpanggilan kami dohot asa bawa tutong Tuhan nama dongdongi uman namin oh matutong Tuhan nama dongani hami di nama muka saha di nama munjungi ima nanayang mangulahon ada siapa tahun nami hami diari sadarion atong pada Tuhan tutok kami magpanginuot Tuhan diagka pamili si salhok nami na sumbuso pirapat di pagkikyanon saha tubuh binalaman di pamurong nami di tikyon upang ilo hami Tuhan mulu na di perdalanan do pinasidar asir ham Tuhan atong hasmana sida sahat tuwing ananon atong ali Tuhan takas do huro jumihami perdo sa nagudang duhami
Mardom dohan nami jolma. Jumulu urasi hamisian hadusaun nami. Asa tama jala taluk hami lahu majalo pasu-pasu. Nanang si jalon nami dope siako. Atau jalo matuhan tangyang namion. Di bagasan Kristus Yesus martangyak kami tuho. Amin. Nunga merpung hita di alaman di garejon inganan pengalapan pasu-pasu siat Tuhan di hararomu nungain takasma pabuahamu Tuhan dalan ni sopanami laho pasahaton pangidoa tu mata debata marhite hamu malim nami maliate ma amang nunga hujalo hami be napuran tiar munaon asa dia dolaka na dia donok na dia mahatana dia mana nidok na dengan ma pabotoh kamu Tuhami buah-buah nauli do amang buah-buah na linggan anggiat gabiripe na daulat saunari kaudurhom ma anak do buruton asa siajur mula-mula siajur mula topa parsirangan niaik pertemuan ni hosa debatado na mamuka asa mertua hita jolma udur mahita tu gareja Kristus ma manguluh kita. Hamudo sirah tanahon alai walaupun kami hamba sirai ahma bagian pasipon datung nasiabe si bolong-bolong nama tubalia asa diberi harap hamudo panodang pertidio dan terbaik selesai pada hutan na di atas dulu dan dihukum pun ala apa tu balito lagi nalahanna tugi
Gizat ipagkalituan dari baik asa disertai saluhutna jawi naik sama 5 parsimendang paritumuna dijul dihalak asa diiga angka pambayang muna nadendani asa dikundinasida amamuna nadibanua bijami martua majalwana malamiho akan debatan jalan dalam dengan rohana hina selamat pagi Pak Cebene di utama dari Mina artinya damai dan kebaikan. Amin. Sakramen perdoa sarikeo jujur dari kan jujur dari bahkan nasi dan uang dengan rawan jano sakramen perdoa sarikeo mengaperjul berbeda tadi sama dia melumiahkan dua-duanya jadi dikenasi lama sama itu nanti tu aku amak kudu dinakin dikenasi dah ada kuat ada dia nanti tu kamu dalam mengulik dah setiap ibaratnya itu apa sudah bisa. Nah, pas kalau itu, nah, terlalu kamu berjuang. Dalam dengan perjalanan sakramen perdoa sedaya lima sada alusta tu perjuangan di debatan kita. Perjuangan di debatan ada. Bulan berapa di perjuangan memang. I don't know nagari suster, I don't know nagari pastor, I don't know nagari bude. Dapat manusia akan rumah tangga, kau berjuang di debatan. Gua sama berdoa sakramen perdoa sedaya bisa berjuang di debatan. Alana perdoa sedaya boleh undang dan alani rupa sekarserino nagatekian. Dan ada beberapa penghidupan dan ada saja pihak di paranan berburu dan ini ada hamuram udang arkana dan ada halalimon ada perkawinan sendiri dan ini yang dibatasi ikonon rondo 10 tahun di desa Jakarta perkawinan nasi yang dibatasi dan kalau tak payah dibatasan gratis doang coba tak payah dan kita mau dalam ini hanya gratis bisa dibatasi pilihan kita imam tujuhnya dibatasi kita dan terusnya itu mulai perkawinan saya rencana dibatasi sendiri nanti tamu sendiri dibatasi rohani jorma ahmad tujuannya asa tahulungi akan maka jorma semua dibata maka hulungi kita jadi mulai baca perkainan dibata dapat tujuan dalam malam kesadaan nasida dan dua kalau angka kalau kena nasi kalau kotor dapat nasida dan dua bisa sepina alih macam hari ini mudah-mudahan kamu nak jadi dibantah dapat tujuan dapat sedang ala ini kalau Allah dibebaskan orang munah
di bawah dulu na pasulton. Pas kan? Akhirnya mga berdua nggak pas dong. Nah, di bawah pasulton kamu di bawah dong. Jadi masih dari dua di bawah dong. Nah, pasulton. Radelo kamu gawe sekitar juga perdua sana piano. Kamu masih semua kamu milih sapi presidente yang nolongan. Nunga kamu bagas jor di bawah. Ala saka lama hoston perdua sana piano. Dia doa di mana jalan senasi bahwa di sini luas. Kristus sudah nama masuk. Tuhun pahoston perdua sana piano. Asa tetong hot masih awalongan jalaboy mangulahon tawanan muna sohon sahalak amadrohina ala ini sonan pangidoma asa tidak kamu saka manusia sekiromuna mahite na mangalusi suku-suku non kamu Marcelino orang orang desa Fitri Sidike nunga tutu serramuna nayas jalan lurus amula wajah perdonga syarif yang munon sumonido radedo kamu tentu masih awalongan jalan masih pasang apa sendiri kamu mengudu odo radedo Radedo kamu di bagasan holong natutu majakon angka dan dana anain basa-basa di batatu kamu jala gabe amal wakina na dolat kamu lawan menunggu nasida obat pahit Kristus doa kuliah Katolik na badiai ono Radedo saunari masih jalan kamu lausa tidak kamu ma pada perdonga serbe muna na badiai Jolo di debata doa kurian. Itu tumurang nanjakoko nandita pikir sihide gabe donga sarebeko. Marbar dwau naikon hos rak doto ditiki persaulian nang hasusan ditiki las niroa nang arsa niroa aholong aku jalan persangapoko salin yang aw mangul. Au Melisa Fitri Sidike Jakopko Marcelino Sutumorang gaya dengan saripekku marpadan duau naikon hotrap dohotho ditiki persaulian nang hasusaan ditiki las niroha nang arsa niroha au holongaku jala pasang hapokku doho saleleng au mangan Saya patuhu di batama padan nam tidak komuna di zulu ni Uria jala sa dileo mapasupasunan komuna dua naum pinadomu di debata dan jadi siraman di jolma asa silakan yarirang ape di pulut batu nasa tumpasirang sayotma sulpi di jabu tak puji ma Tuhan Allah Tuhan kita Ale Melisa Fitri Sidike daloma titinon
Tadda ni holokku do tun sumiro kuto dibagakan bernyama do anak do tun di perbadia. Allah marselinus tumorang jalo mati kinon tanda ni holokku do tun sumiro hakku tuho dibagasan bernyama do anak do tun di perbadia. Bahul pasalongan firmatun dimuna jala tetong ma kamu masih haholongan. Horas. Saya lihat Mas Reno Sigmorang do Indonesia Pikrisi na pinasada pertolongan sa Pio Naverio. Ketongnya bergerak harian do Pasmoroha di Palembang Sigalawa.
Tuhan. Amin. Tuhan ini menemani kamu. Bagi rumah Tuhan. Madu kemudian malaikat Tuhan berkata, Patut jalan masih ulang jalan nasido. Saya di jalan dia pe madu masih hari itu. Ada Tuhan akan bagi ada bahkan masuk jalan itu. Odo urun pada penerus dia. Merehite iman saya sedang menunggu. Doa perahu tiada leo. Naso perahuan. Asa berkuih olong mi akar rumah mangga. Mana baik bani akar Marhite anakmu Tuhan nami Yesus Kristus. Dohot kagogoniton di korbadia di pangolu jala di babedei hodo nasa na anom jala tetong do di babumuho saluhut bangso tuho asa siang perbisar di matanya Yahudi para sudunam manubahon pilihan na kita bain hamuliang di goamu di bahini magdongan uduk miroha kuele-kele kami maho ale Tuhan suruh matun di mula pemadian pilihan yang support kami asa gabe daging roh muda nianammu Tuhan kami Yesus Kristus ala Tuhan do mureo kami apamion nabadion ai dibongi adorang so di pasahan dirina dibuat di mana maroti didong mamunate tuho matite puji-pujian di ponggoli maroti jalan perlewan tu aga sisian na bukut tidok jalo amu jalo sudah mahamu mangasian ay dagik kudoon na pinasahat bumokok pamu Ali debata amana sunni na udu di bagasan sadamitum di purbadia nasa sumbarot hamuliao satro di saneleng nileleng na Gohima na kosong Melisa Pitri Sihite Ima niuli nion Dohot holong ni roha nang dane Sayang giat maibana totong Mangihuton tiruan ni akka boru-boru na badia Puji-pujian nasida dian di buku na badia Sayang giat maroha ni pengulion Tarihot tu persendukna Jala di jakko ni banak gabe donganna Nadus songon dirina Sayang giat ma hidongani ibana marhite hambatunon jala totong makaholongi songon holongi Kristus sendiri na makaholongi Huriana alani ihu pangidohani tuho ale Tuhan sayang giat ma akan apa semon totong mian di bagasan haprosyaon gabe si pangoloi patikmu sayang giat mana sida na dua nang gabe sadaripe gabe halak na boy sitiruon ala hinauli dohot hinadenggan ni ngolu nasida sayang giat manasida naung pinahot di barita nauli gabe sitendangin ni Kristus di hadapan ni luhut jolma
sayang dia manasida atau mangabing-abing gabe na tua-tua nata situruan ala ni haburjuan sahat tuna marpahoppu marnini marnono atong sayang giat ma gajang umur minasida jala dung dipikina muse bongo tu parmuluan ni akan abadia di bagasan harajan benua ginjang marhite Kristus Tuhan nami. Amin. Dami Tuhan ima mandongani hamuna. Hidama anak biru-biru ni debatang, hidama anak membuat dosa di portibion, mertua maakan nyalang tuharoan di biru-biru ni. Pemakan doa murni Kristus. Pemakan doa murni Kristus. Amin. Doa murni Kristus. Amin. Pemakan doa murni Kristus. Naikon maksi haurawan saja di pai mangur. Rupi mahami di tangyangu asa gagari benabadia jalan adikan di benami. Santa Maria kami pemahami asa manotong tolong nami ditikila siroha doa arsa diroha menuruni rumah tangga nami sayang giatma telah jalan menggulur kami Jakon rumah tangga nama Hima Jalaman Tua Ale Maria ina parholong rohan dengan memahami Tuhan anakmu Yesus Kristus Tuhan nami. Dabi Maria Agwasi Idungan Tuhanino Kodona Pinasupasisian Akka Guru dalam Pinasupasi berdua di berjanmu Yesus. Oh Maria Nabadia inami dibata kami akan memahami perdosa lain kita mengatina. Sayang dia mandebata amat tergugur masuk dosa mengalami kamu di bagasan mulung kasadau asa dari Kristusnya di bagasan dari muna nang di donga di bagasan muna. Sayang dia mahamu persuasi di bata dakotan persoalan sen apa ada yang terdom jalan persoalan aden dan sude jalma. Amin. Sayang dia mahamu gabes tindangi di holong di bata di tanah jala perrohan di basa doakan mersetauna doa zaman kurangan asa hadua berdoa meliate di tong-tong nasira hamu diingani di bata nama song jala di bata nasulina gogoima mau masuk hamu saluna bisa digunakan nama sebina di mana tujuannya atau yang lainnya merupakan informasi yang baru ada di awal siswi itu aku penting para baru para kita dulu harapan kita punya hasil peran
Simani dan Mama Deras so minum air dulu asma jalur Mama Deras Kabupaten. Pangaudo HP Holong na ias lepok si tutut Maka holong iau di ngoluki Maka halason na orang lobi Sedep ni rohai Ido jumulon likoti baiko Artana boy sinari doi Dengenai rohami hasian Namoy tarbainaw Siang gogoro Anang pikiraki Na ikaw
bagasa tikion nunga jok kami sisa dah hasuhuton. Na sisa dah roh sisa dah lulu anak sisa dah lulu boru. Las di bagasa tikion mangido hami tu di bata. Ada orang sota buhai ulot di bagasa tikion. Asa saluhuk na situan na toro. Nang akaraja sahala luet, sahala raja. Manupai ulau non tuakan uliak kana denggan. Atong perjolo dohnon nami alu damang majolo tu amata nomor 2 di bata. Ya memang tadi. Mula na mamang nunga dia luluko tu amata di bata alu amma tu sahala raja sahala luat di bagai satikion asa angget marsahala hami totong mangulahun ulaunon. Alulo damang mamuse tu situan na torok do nama kalongi hami saluhuk na di bagai sapartikianon. Mau lagi apa musik nabi nunga hugo hiami pangidon nami tu mata di bata tu salah raja salah luat nang tulen liat lalu di bagasa tikion asamar mula-mula hami asia jurina mula-mula siajur mula topa mula diduhu namar lata doh onggong namar suara perserahan izolma namar roha doh boru namar sahala atong bedama magodang mula-mulai asa marmula gabe marmula horas. Nunggu ko amang godang mulai badamang ma tu godang soba do hami marado po saluhut terlumo di bata nang saluhut na bungudison atau badamang ma godang sobai talian tersahali malah Ada memang tadi. sahalai marsahala matutuhan mangulaw-ulaw ditupai asid holong niamat ada kata sonari badamang ma godak sobat badamang ma godang sahalai kobe godang atulu suara jauni di bagasa tikion dos marohata ate mololas di sope itu nama siukan doho di napasahak akka las nirohata jadi sonari song lima diamu terlalu bima amak tua nami bona suhu di son keluarga besar molotum di bagasa tikion nupasahata mi songota dan nisrohata permusi nami bedamang ma na batusi kalau bagi doa kami tu dahahang disot abang doa akang boru song inang tua doa amang tua mengalak kamu dua langkah juluk soni baju bagi doa kami Allah Allah Allah
Jadi beda mama. Jadi baik.